Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, dai ni anhte a salum ni hpe hpaw let, Chyoi pra ai Wenyi a jasan sen ai lam hpe hkam la ai shaloi, shi n-gun jaw ai hpe hkam la nga ga. Anhte gaw Karai Kasang a nsam hte shabun nna, hpan na ai hkrum saga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte shi hte bung nga lu hkra, shani shagu, aten shagu, anhte hta bungli galaw nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe myit jahtoi ya ai, sharin shaga ai lam hta grai ningdawng nga ai. Shinggyim masha gaw nang kaw nna shupyit mara, kaya kahpa, mungkan a hkri ba lit li ai lam ni kaw nna lawt na matu hpan da hkrum ngut ai re. Ndai lam ni hpe anhte kaw nna san nagau ya na matu, Karai Kasang hpe ahkaw ahkang jaw ai rai yang, anhte a myit masin wenyi hta ngwipyaw simsa ai chyeju hpe hkam la na ga ai. Jasan sen hkrum ai ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang hte Kawa kaw hpung shingkang shakawn kungdawn anga nga u ga. Shi a kaba la ai matsan dum lama ai hta, Yesu Hkristu a si ai kaw nna bai hkrun rawt ai a marang e, asak hkrung ai myit mada lam de anhte hpe bai shangai ya ma ni dai. Dai gaw, nhten za lu ai, awu asin n rai lu ai, n wai mat ai, sumsing mungdan hta nanhte a matu san da ya ai sali wunli rai nga ai. Dai hpe hpan chyahtum na nhtoi hta shapraw da na matu, makam masham hku nna hkye hkrang la hkrum na ngu ai myit mada lam hpe Karai Kasang a hpung shingkang makawp maga da ya nga ai. Anhte a jet ai makam masham hpe chyam dinglik na matu, ru ya jam jau ai lam amyu myu a majaw nanhte yawn hkyen hkrum ai rai tim, nanhte kabu gara nga myit dai. Yesu Hkristu dam pru ai shaloi, nanhte a kamsham ai gaw shagrau sha a hpung shingkang shakawn kungdawn ai hkrum na myit dai. Nanhte shi hpe n mu yu ai rai tim, shi hta kamsham nna, hpung shingkang hte hpring ai nanhte a makam masham kaw na pru wa ai, n chye tsun shapraw dang ai kabu gara ai Wenyi a hkye hkrang la hkrum ai hte kabu nga myit dai. 1 Petru a laika, daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 9. Shawng nlang e san seng chyoi pra ai ngu ai gaw, Wenyi hta rai nga ai. Anhte a n-gun atsam hte shakut nna lu la ai n rai. Karai Kasang anhte hta bungli galaw ai, shi a chyeju a marang e byin tai wa ai rai nga ai. Hpunau ni, anhte chyoi pra san seng ai dinghpring ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam ni hpe tam ga ai rai yang, Chyoi pra ai Wenyi hte kanawn mazum ai lam hpe shawng tam ra ga ai. Na a nsin sing nga ai salum hta, Karai Kasang a tsawra lalu lahku ai, atsam rawng ai, shi a lata hte ahtawk ahkra ya na matu ahkan jaw u. Mungkan ga na lam ni a majaw, nang hkam sha nga ai wunma ni, machyi hkrum ai lam ni hpe shamai shatsai ya na matu ahkan jaw u. Anhte a san seng chyoi pra ai lam gaw, chyoi pra ai Karai Kasang a chyeju hte matsan dum ai lam rai nga ai. Dai majaw, asim sha nga nna, shupyit mara hte yawn hkyen ai lam sha nga ai na a prat hta, kabu awlaw ai hte jahpring ya rit, ngu nna akyu hpyi u. Karai Wa gaw shi a chyeju, tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe nang hta shapraw ya mayu nga ai, ngu ai hpe tsun mayu u. Kawa Karai Kasang a tau nau chye tawn ai, chyoi pra ai Wenyi a jasan sen ya ai, Yesu Hkristu hta kamsham ai hte, shi a sai hte lapri bung hkrum ai a marang e, chyeju hte simsa ai gaw nanhte hta law htam wa u ga law. Na a sak hkrung prat hpe, Chyoi pra ai Wenyi hpe hpaw madun u. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte san seng chyoi pra ai lam ni kaw nna makoi magap da ai daw ni hpe shapraw dan lu na matu akyu hpyi u. Shi Madu hpe tawngban nna mara dat ya ai hpe hkam la u. Tinang a shupyit mara hpe makoi magap da ai wa gaw galu kaba nna n rai. Tinang a shupyit mara ni a matu hpyi nem tawngban nna, dai lam ni hpe kau da ai wa gaw, matsan dum ai lam hpe hkrum na ra ai. Anhte tinang a mara ni hpe kau da nna, dinghpring ai hte asak hkrung lu na matu, shi anhte a mara ni hpe shi a hkum hta wudang ntsa e gun la kau ya sai. Shi a wunma ni a marang e anhte shamai shatsai ya ai hkrum saga ai. Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai gumhtaw gaw tsawra ai, simsa ai, kabu gara ai rai nga ai. Shupyit mara lit kaw nna anhte hpe hkye la na matu Madu Yesu si hkam sai. Nnan hta a shanu nga ai Chyoi pra ai Wenyi a marang e, Karai Kasang a chyoi pra ai matsat dazik hpe nang hkam la nna, shi a kasha tai nga shanu ga law. Mahkra dan chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.